Mae Elidir Health yn ddatblygwr meddalwedd ac apiau symudol, a da ni wedi canolbwyntio ar datblygu meddalwedd i nyrsys i alluogi iddyn nhw weithio heb bapur. I think a lot of time we get given new technology or products and they just said, here you go, it's developed, use it. And sometimes they're not always easy to use, they're not simple, whereas with Elidir, because nurses were involved from the very beginning, they gained a very good understanding of what us as clinicians needed. Mae'r app da ni wedi ddatblygu sydd wedi ei ddylunio gen o nyrsys yn y bôn yn galluogi iddyn nhw weithio fel maen nhw angen gweithio. Mae'n dod â gwybodaeth iddyn nhw maen nhw angen pan maen nhw angen o, ac yn galluogi nhw gofnodi be maen nhw angen pan mae hynny'n digwydd. Diolch yn mynd yn ei ffordd nhw, mae'n mynd allan o'i ffordd nhw, a galluogi nhw canolbwyntio ar ei gwaith nhw sef nyrsio. I think the fact that it has saved 23% of a nurse's time to spend with the patient, that's a huge impact on the nurse's working day. Mae arloesedd yn holl arbwysig i ni yn Elidir Health, heb y cyfle i arloesi fel roddodd y rhaglen SBRI i ni. Bydda ni na'r Bwrdd Iechyd wedi cael yr amser hynny oedd yn hanfodol i ni allu crafu'r wyneb a gweithio efo nyrsys yn uniongyrchol i ddall be oedden nhw'n chwilio amdano fo ac i roed y ddarpariaeth oedden nhw angen. Roedd y rhaglen SBRI yn wych yn rhoid y cyfle, fysa neb yn gallu talu amdano fo fel arall, i gwmni a rhywun oedd angen datrysiad newydd, fel at ei gilydd, datblygu'r perthynas na fysa'n bodoli fel arall. Mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn gefnogol iawn o ni a'r rhaglen da ni arni hi trwy'r sawl adran sydd gennyn nhw. Ac wrth gwrs, ar wahân i'r arbenigwyr sy'n arwain ar y gwahanol sectora o arbenigedd sy'n yna, mae gennych chi gwasanaethau fel egwyddoriau bywyd yn Gaerdydd, rhaglenni arloesedd yma yn y Gogledd, a wrth gwrs y rhaglen SBRI. Ar gyfer y dyfodol, da ni isio adeiladu ar beth da ni wedi gyflawni yma yng Nghymru ac sicrhau y gafal sydd gennym ni o'r dechnoleg yn cael ei rolio allan ar draws Brydain. Lle da ni wedi denu clod ym Mhrydain, da ni isio ehangu yn gorwelion a dod â sylw ni i'r cwmni ar lwyfan byd eang ac yn gobeithio bydd y Llywodraeth yng Nghymru ac yn disgwyl y bydden nhw yn parhau efo ni fel partner yn y gwaith hwnnw.